Rashidi. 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 الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. كلها بسلام آمين. بس. بس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tsimiswa pvanu kwezi nene daho la Jambani. Ikao le daho linu li daho la Tsangaya harumwa ye Ngazidja kamili. Le daho linu li daho la wafaume. Le daho linu li daho la mashujaa. Le daho linu li daho la makatsi nkandu mara zizatsi. Esa, le daho la nimisa pvanu mndru anduza Mmadi Swalihi, na Alfani Swalihi, na Hasana Hamadi. Wahanduza Swabia Mloza, na Shafa Mlanao, na Said Bedja, wahanduza Shakira Ali, na Iburu Ali. Ikao Iburu Ali woyi, Hamadi namna zaonisiwa, woyi nde arizalia e bwana harusi, Said Ibrahima. Mndru handuza Madani Levisi na Sadu Hamada Shamfi na Abdulatif wa Mlanao. Ikao. Ikao waloneza mwe makati yanu, wa Said Ashraf wa Sharif wa Saidi, wa Said Hamadi Mfaume. Na Said Umari wa Omar Hamadi, na Ibrahima Msigani, na Said Ali Maulana, na Mabadi wa Ahmed Ali Levis, na Mmadi wa Abdou Ali wa Bakari Zongo, na Said Bakar Sharifu, na Abdurahimi wa Ibrahim Ali, na Shamsudini wa Ibrahim Ali, na Amir wa Ibrahim Ali, na Hamada Isa, na Maulida Mahamudu, na Maître Said Larifu, na Said Nasur Sharif, na Said Hassan Sharif, na Usufa Mahamudu, na Turki. Kwezi hundru hanuza, hundru dahoni, hadja mze wahatru mze Said Bakar wa Said Hashim. Mola mrehemu yamlaze wema, nene maislamu. Hundru dahoni ha Docteur Kombo. Hundru dahoni ha Hadji Bidani Ubeid. Hundru dahoni ha ministre Ahmed El Jassiri. Hundru dahoni ha fundi Abdullahi Yusufa. Hundru dahoni ha Atiki Twaibu. Hundru dahoni ha Docteur Sibahi Inspecteur Akubukasi. Hundru dahoni ha Musa Husaini na Hasani ha mdjini Seleya na Selikati. Bahi yapvo kwezi, mwengoni mwe mazipenji wa bwana harusi, Said Ibrahima, apvo ngapvo mdjomba hangu ye mtukufu wa Said Abdullahi Masa. Kwezi, watilwa shime ni préfet mze Said Mmadi, na mze mbaba Abdou Richard, na Said Omar Shihabidine, na Bakri Ngazi, na Irshad wa Said Twahir, na ne mtukufu mdjamalifu Karimu wa Zeze Mfaume, na Sheikh Ali, na Salim Issa Mmadi, na Salim Didi, na Ikbal, na Ahmed Ibrahima ho mdjini Mbeni, na Bastien, na Hamada Yusufa, na Ibrahima Saad Abdillahi, na Abdallah Ibrahim, na Fahadi wa Saadi. Kwezi. Weyi mdjomba wa Abdillahi wa Isa Abdillahi. Weyi mdjomba hangu mi na hina pvanu. Weyi mdjomba wa Idarusi wa Mze Shehe. Weyi mdjomba wa Ali wa Musa Umar, na Abdul Hasani Mafoto, na Abdurahmani Bidani, na Asad Mumin, na Ahmed Atiki, na Ubeidi wa Papa Musa, na Azhar Atiki, na Muhamadi wa Hamada Mjasiri, na Nizar Kombo, na Yusuf Mudhir, na Jamali wa Abdul Fatahu, sha harumwa wandru wontsi pia, apvo ngapvo mtukufu ikao wo nde yakana sho nde yakautsinza, amma hakana wakahumtsinzisa, wo nde mwanashe wangu, Said Kambi, Mwenyezi Mungu ngudjo mhantsi na mo, hata hale, yahime, yarishishiye e malaho yo wandru zatru. Yapvo ngapvo na tsundiwaza e mwananyasi, Ahmed Musa. Kwezi zarimisa pvanu tsi ndrongoo zindji. Pvanu rika udja rilipve miadi. Rika udja ritimizi miadi. Pvanu rika udja ritimizi miadi. Pvanu wababa hangu na wafumbuwa pvanu. Waka udja watimizi miadi yahawo na shemedji wawo Said Ibrahima. Esa, wadjo dahoni hunu, Said Ibrahima hawahimilia ha nvuu, hawahimilia ha djitihadi, hawahimilia heze juhudi za Mngu himilia mashemeji wahe. Ahimi haseza daho, arishisheza hatru ngerilo manga sontsi pia, apvo nge, eke wababa hangu, ne mashemeji wangu, nano wanama, no wadjomba hangu na wafumbuwa pvanu udjimlifu hawo, wahimili fenya Said Ibrahima zinu, pvanu ngarilipvao, sha pvanu karitsupatsa, pvanu ngasi yaho wale osoni mwahe, sha pvanu karidjadja ripatse, esa harisomesa, haronesa ndjema, harifanya nvuu, apvo ngayo wadjibu watru djuwo tsalipviliwe kwezi. Kwezi, tsoka ndza na bebapvi, sha we makati yanu, atsotowa ze fule za Said Ibrahima, osoni mwa mdji wa Fumbuni, nana wana nongo wabaki yapvo. Oka. E fule wahe mwana randzi 20. E mhanda dju yahe mwana randzi 10. E msiri ntsini yahe mwana randzi 10. E djimla mhanda dju randzi 10. E djimla msiri ntsini randzi 10. Inyamdomozi, randzi 2. Omtru Hamada Hassan, randzi 2. Omwandzo tsawo mkwezi, randzi 50. Nde shahula shangu kwezi, ledje dami nula nitsalilo kwezi zinu ngomera. Assalamu alaikum. Wana mdjika mdjo wona kabia. الفاتحة. Kwezi, ye mahari ya Said Ibrahima, yahe binti ya mlola, akekala na itekeleze yapvo usiku wa maudu randzi 200, kaza mwambieni kwa Fumbuni. Nane fule yapvehwa, ne mahango yapvehwa, isu ya ile kombe, ngazidjo dungana ho kwezi. Mashallah, zomzo kadhalika. Shukran.